Yang tidak mau pesan. Daripada saya kedaplek dan dibungut saya pengen mekapluk. Kaya mangké sira ingkang anarka bubar sampun aturu. Ampun tidur. Dosa Bu Sipatih melaib. Jelas saja nanti. Mangké anu berita Bu Sipatih menggedablak. Nanti. Kaya mangké lah tonton pusakaku. Nah, nunas akéh nek pangabih. Yang nunas pangabih nunas akéh. Rakaryana Candapati. Wipraya angus katkanira. Jadi. Alon-alon, pang ten berubah parabédané Gusti Patih Ulungnya. Empu Barang. Woi, Barang. Woi. Ayo mangké tonton kawisayan sira. Ini tolih kawisayan sira, Ganapati, Ganapati. Samyang tiga kala sakti ing pusakan. Sing dia. Be careful, be careful. Semang bahasa Inggris gitu. Kalau ngajar bahasa Inggris, manusia. Abe, abe, ya, Bos. Abe, abe, patih yang nanti di Kuala Lumpur menanya. Dompet aja nemu patih mengisi, Bang. Waduh. Kabiah. Ampun, balik dulu. Kabiah. Kabiah. Ini rombongan dari paduan suara mana? Kabiah, kabiah. Uwak ban. Iya, iya. Tinggi sira Ganapati pinada angon sira padana. Iya. Gusti Patih alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih. Anu jajangku rikala atur. Pangabih, pangabih, langsung. Yang melinggih sareng sami, wénten Bapak Pertiwi, ledang para penonton titiang, ledang melinggih sareng sami. Gusti Patih alon-alon, Gusti Patih. Yen tan singsal sira Mpu Barang. Yen sing pelih benarka. Janapati pinaka sinatria haning jagat Teha Bukit. Wih, né saja mirip Janapati macan gading dija. Janapati. Wéh, Janapati. Yén ing kéné paripolah madadi ksatria. Jung kéné sesana bikas ksatria dija. Nista jama yaja tanpa guru parisulaksanata. Kéngkén ja cara nak cenik ubuh. Sing ngelah rerama, sing ngelah guru mirip boren kéngkén sesana. Ring dija kita mawa ajar-ajaran? Dija melajar? Wani kita majeng maring pawedangan Purbarang. Saha anu maktadan tur galah turu. Macelep mai ka umah wakéné, laut misi nuek tangkah waké tatkala sira kéto. Ring dija siksaku? Ora. Dija pelih benané? Ora. Mujar sira Janapati. Sedia. Empu Barang tuh kita. Empu Barang anak itu kok lain. Apa, apa saja tuh? Apa ora? Kita ngaran ulun Patih Nista. Oh iya. Ngorang mara misi Patih Nista. Iya, gitu. Kita malupa maring budinta iki. Mirip engsap tekén awak. Kita wani angawé letah ikanan jagat dia. Bani anakku kejai ngaé madan letah dini di gumi ini. Angawé ulu ada mari kanan jagat. Ngaé ané madan wuh gumi, ngaé benyah gumi, ngaé ané madan huru hara saja. Mangkana juga kita amangan sarwa wangké mari kena. Deha dira. Apa buin lantas dija ada unduk ngaku Sang Brahmana ngajengan sarwa bangké saja. Tadi ampun apa budinta kaya Engkén ada kena, hei. Janapati tegija. Janapati caiwé. Menawa kita natan weruha, siapa yaya tegi Empu Barang? Mirip sing tatas cai nawang, nyén waké ané magelar Empu Barang. Mangkin beng-bengakena, wakakena karnan sumakaruna. Pang sing awak ninga satu jadi benang peringang. Apa nirmitanian sira Empu Barang mangan watekin waké? Apa mawinan adané waké nglarang pamresta ané madan nglarang bensesana wangké? Apa? Kocon denirang watekin manusa pada haning jagat. Jagat deha. Natan sida nunutin resta agama. Saluirin wong pejah kalarum dening wak. Gini, gini, gini. Sesanan manusané dong suba duag nyatu. Kéwala maparilaksana sing nyatung ing satua. Lah, para-para wateking jana ané mati-mati katanem awak kedini paslekat, paslempak. Angawé cemar ikan luak, angawé cemar ikan jagat ayu. Sing kuba cara amat ya kotor gumi. Mangkana niwitanya ning ulun amangan watekin waké. Namakan sira. Suci kanan luak, suci kanan jagat. Udah, iya. Sesanan wakéné maraga Sang Pandita Buddha, mula ngaé ané madan gumi bersih, gumi rahayu, gumi kedas, yén kéto lantas pelih pajalan tiangé. Apa? Apa, apa, apa? Apa, saudara? Apa orang? Ing ulun tan tumpu kaya mangké. Mapan tan hana wong angawé durjana anutur darma iki. Yén cara diasing sedinut, kén ané madan pamargin Empu Barang. Ayo mangkélah, centokaken kau. Nah, iko sampun Gusti Patih. Ampun akéh lanu. Oh, yan cening samangkana yata kira kawisayan sing. Pejahakena sira Empu Barang kaya mangké. Wah, pada sira-sira. Wong kadiang paran kita kepar Kapilayu. Wong kadiang paran kita gigih Kapilayu. Menawa apa katon dita sira bubaran. Paling kén kita manusa sawiji. Wani buang. Loro. Setri. 12. Sapisanan gurun jegine mrake. Yaya teki Empu Barang nacan mundur setapak. Mapan hanu surat maka wani manying ingkén. Wipraya diri. Wong ngajak wacekin sisianku prasam. Sisian-sisianku makabehan. Mrene. Pepareng, pepareng kelawan sira Rama ya bapa. Tulung aku dia. Lah, kenapa sigra-sigra rumaris? Wonten kapinawa ya ajur kapan sira sisian. Luhur gunung aku meru tindak-tindak namanya. Waduh. Nanak-nanak sisya mangcang begitu. Indra. Yang betadi. Asung berkeluar melawan. Wah, mapan kita sampun prapta kene. Lah enak, lah enak, mangke lungguh parikanang kudu. Sira Rama ya bapa wipraya ngatak watakin sisya bersama. sisian pagawean. Lah, kena pada sigra-sigra begitu. Mrene, mrene tulungakena bapanta aperang Bandung kene. Mrene. Ngajak-ngajak sira nanakingan iku. Luan, luan, wante kakena sinanakingan iku tumutun mariwan kuning marcepat. Iya. Iya. Dedemit setan kabeh dinemah ing sira yang yang. Lihat. Yang-yangin sinungkunian mangkane. Ina, ante kakena sira nangraki ngalika. Apa dekat kelawan ngalika kayaman. Aku ya. Aku lun yang-yangin sinungkun. Angkat yang punapa pingalika. Ngajak-ngajak nanakingan kuing. Lama kakena nanakingan kemurka. Wah, Paduarahaken apa ayu? Nanging sisya mahutama begini. Mapan hana duratmaka wani manjing kéné. Yatna, yatna, inganika angwitikanang wisma. Luah kénapaké? Acag maka sisian rama ya bapa. Wus kareng kadiling caturaken. Wadah! Oh, iya. Menawa anu duratmaka wani dateng kéné makadé. Mangkana nané. Yén mabener kadiling satraken hyang-hyanging singa. Walap! Kéwala kasamua kenengan kingané kekayang. Pangatak-watakin. Sanak makabeh. Yan toning samangkana napa dulu waris. Mapan sampun sami prapta sisianku prasama. Lah kenak mangké. Tumuju parikanang pangaskaran. Pangrangsuk parikanang kawisésan. Yang berapa? Oh, ento ring samangkana ling sira. Oh, enak sira lumaresi. Pada dipanang sisia berpraya. Ngucut lampah ingani. Yén soning samangkana pada kawingking bukti. Sareng padiling pada pasiruyan. Pada kawingking. Ulun Paduka Hyang Hyang. Yan sampun mangkéné kakadian kula puingan iku mangké. Ya, ora kakena lawan jenengan. Mapan sampun prapta parikanang pangas. Wah, enak mangké. Jeneng kena kawisayan. Oyan penuang kanu kadiling saturaken. Mangkana juga para sanaku para samayang. Wong mata kena sadirane maju ulun bepinggir. Pangatak wantekin. Watuanku para samoyan mangkana. Yan kuning samangkana. Ya kena bodoh marisi. Iya. Ya. Iya. Purwa Désa Pringangin. Enak langit. Mapan kita wus asung warung raka Déwa Hyang Hyang ini suami. Wah, enak, aduh, barang Pringangin. Iya. Iya. Tuan maring daksinaning sisi. Yang melaku watu. Uparang, uparang. Mangkana juga wonten panang, wonten panang. Woi, sampun awehaken panang. Panugrahan Hyang Hyang. Wah, enak kembali. Mangkana juga dapat maring mati. Sampun nyuwun sang rangsuk tawis. Ajan karuru-karuru pansi anak. Nanya. Ya, kena pake pepareng ada tali ali dari lemari kanan, setra pajak. Lah, enak kalila-lila kelawan sira Rama ya, Mak. Saja budi pusaka. Ya! Wacaken Sang Putra Yamaraja ané pun. Sang Putra Banaspati ané daksina. Sang Putra Lembu Kanya ané pascima. Sang Putra Jawa Bali ané utara. Muang Sang Putra Tiga Sakti ané madya. Mangkana juga. Rejang kumu kabehan. Ibu tu panjaga-jaga. Ibu tu pengada-ada. Ibu tu sebagai pati. Lah, enak begitu pada ilmu. Bari kanan purwa, bari kanan daksina, bari kanan pascima, bari kanan utara. Muang bari kanan madya. Ayo kita ngawi guru kami. Mapan sira hyang hyangin Betara Bipraya alungguh bari kanan kahyangan.